Kaya't ko nga aprasen iti naring gawis abit bitwen tapno isu iti urnuset dawiset akwentas mo puruset tumet di bulan lusuket iti tengana medalyon kwentas nga isagot ko kwentas ni ayan-ayat virtud dagitoy isen isunto ti innak usaren panggubong ko kadagiti agtindag abit bituen silaw mo nga agdalyasat ganda ni ayan-ayan kanayon anha